antara kalian dengan mengandalkan amalan, dengan mengandalkan bacaan. Napa habar? Kada menjamin bacaan ternyata. Kalau pian berpegang di syahadat, bacaan bukan sebagai jaminan. Karena Rasulullah pernah memadahkan. Tapi ada sahabat nang wani, "Ya Rasulullah, lamunnya kadada nang salamatnya barataan?" Qalu, "Wala anta ya Rasulullah, termasuk pian gin kada selamat jua." Ada sahabat tadi nang wani, beritaan aja sidin. Kita beritaan kada ada nang selamatnya mun maandalkan bacaan. Ah, jadi buhannya termasuk sidin nih. Berarti pian ya jua. Napa ujar Rasulullah? Qala, "Na'am." Ya, ujar Rasulullah. Aku pun kada salamat jua. Nah, labar pulang buhannya. Malah batambah bingung pulang sahabat. Uma, ujar buhannya, ujar nang sahabat tadi. Mun sampai Rasulullah tu kada salamat jua, maginannya ai kita ni bangai lalu. Rasulullah aja kada salamat, maginannya kita, ya Allah, bangai lalu tadi ujar buhannya. Nah, lalu ai batakun ai pulang. Lalu, wahai Rasulullah, bagaimana yang sebenarnya? Lamun kada salamat beritaan, pian kada salamat jua, nang apanya lagi nang kami yakini? Nggak itu kami sembahyang ampihan, puasa ampihan, bajakat kada lagi, magun kada salamat jua, kenapa? Naik haji kada hendak lagi menjejak Makkah. Ngucup Baitullah kada lagi. Wahini kada bulihakan urang lagi ngucup Baitullah. Nah, kaya itu. Baik Baitullah nah ada nang dikucup. Parak lagi. Wah, guru layau jar. Saraluna kadada jua nang manggaduhi. Layau lagi. Kadada jua nang manggaduhi ulun nih barang. Nya ada kan tapi wani jua lah. Nah, itu tadi. Nah, kemana ada kisahnya? Nah, tadi sahadat tadi lah. Nah, jadi bukanlah sebagai jaminan bacaan tadi, ujar Rasulullah. Lalu ujar sahabat, kayapa nang sebenarnya? Lalu ujar Rasulullah tadi, lamunnya aja sahabat tadi kada selamat berataan, ampihan kami. Nah, kada paham marika nih, jar Rasulullah. Bubuhannya nih kada paham, kada kaitu maksud aku, jar sidin. Ujar Rasulullah tadi, bukannya malapas sabarataannya, bukan sembahyang ampih, puasa ampih. Namun, ujar sidin, nang ku maksud tadi, carii ilmunya supaya baamal, baibadah itu kawa manjamin, kawa manyalamatakan. Lamun kita babacaan, cari ilmunya supaya kawa manyalamatakan bacaan kita nih. Nah, itu nang dimaksud. Lalu ujar Rasulullah, supaya salamat nang bacaan nang dibaca tadi. Nah, supaya salamat, ujar Rasulullah, "Illa ayyataghammadaniyallah birahmatin minhu wa fadlin." Terkecuali kamu benar-benar berpegang teguh kepada kenyataan rahmatnya Allah dan karunia-Nya Allah. Ayuha babacaan, tapi pinandui nang dimaksud kenyataan rahmatnya Allah itu, nang kasih sayangnya Allah tu pinandulah, karunia-Nya Allah tu nang mana? Nah, nang mana yo? Padahakan kah, kada kah? Padahakan. Jadi yang dimaksud dengan kenyataan rahmatnya Allah, karunia-Nya Allah, ainur rahmah, kenyataan rahmatnya, huwa Muhammad. Nah, itu urang. Itu yang kita perpegangi atau nang Ahmad Muhammad tadi ilmunya. Pinandui, pian bila percaya lawan Ahmad Muhammad itu sebagai jaminan surga. Jangankan kita mempercayai Ahmad Muhammad, bangaran Ahmad Muhammad aja masuk surga. Asal pian bangaran Ahmad Muhammad. Oh ya, Pak Guru, ja kami ini babinian. Ah, tasmiyah biasa ya dulu pian. Mun batasmiyah biasa kena lawan Guru Irham nih. Nya ada tasmiyahnya nih tuh. Ada nang sembarangan. Ah, lawan Guru Irham batasmiyah kena. Babinian tadi supaya masuk surga. Mun ngaran pian nana Siti Nurbayah tuh kada mau masuk surga. Kadada nih di surga Siti Nurbayah, kadada, atau si Arbainah kadada di dalam surga tuh. Nah, makanya ditasmiyahi dulu supaya masuk surga. Padahakan kah kada kah? Nah, jadi kina kada jadi guru mamadahkan mun ulun madahkan. Guru Irham, ya, pian batakun Guru Irham aja, jadi ulun kada madahkan lah, kada apa lah. Ya, supaya ada guru anu PR sidin. Nah, jadi cuma ya kayak itulah. Nah, jadi yang mana tadi? Nah, nang sebagai jamin adalah Ahmad Muhammad. Jadi Ahmad itu tadi adalah roh pada diri. Pian bisi kada roh? Bisi. Roh siapa nih to? Roh pian leh? Lain. Roh Muhammad. Ahmad adalah roh. Muhammad adalah jasad. Jasad siapa nih to? Jasad pian leh? Lain. Jasad Muhammad. Nah, itu pang maminandunya. Ahmad, Muhammad, roh dan jasad Muhammad, diri Rasulullah. Kadada lagi pian. Ulun gin kadada jua di situ. Pokoknya ada tuh Ahmad Muhammad tadi. Kenyataan Ahmad Muhammad itu aja ilmunya. Kenyataan wujud diri Ahmad Muhammad. Ahmad itu yang awal, di dalam Al-Quran kan sudah dipadahkan ismuhu Ahmad. Berarti itu nang awal, nama yang awal nang dipadahkan roh tadi. Lahir ke dunia bernama Muhammad, nang dinamakan Muhammad yang akhir. Jadi awal akhir. Namun nang sebenarnya iya nang awal, iya nang akhir jua. Nah, pengertian Ahmad Muhammad. Sudah. Nah, tadi masalah syahadat lah. Jadi syahadat itu bukan bacaan, bukan makna, bukan arti, tetapi adalah syahadat itu kenyataan kepada diri kita. Nah, jadi syahadat itu kenyataan diri kita. Pinandui ini tuh, la asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, itu kenyataan wujud diri kita. Maminanduinya. Lamun pian handak dijat Allah Ta'ala, syahadatnya, syahadat jat. Asyhadu an la ilaha illallah, Allah. Itulah. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, Muhammad gin Allah Ta'ala jua. Muhammad tu Allah Ta'ala jua. Itu nang syahadat jat tadi. Asyhadu an la ilaha illallah, Allah. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, Muhammad tiada lain Allah. Nah, inya dijat pang. Inya Allah berataan bila dijat. Bila di Nur Muhammad pang syahadatnya, asyhadu an la ilaha illallah, nang membaca Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, nyata Muhammad urangnya. Nah, syahadat Nur tuh. Lalu syahadat si hamba kaya apa? Nang si hamba tadi. Syahadat hamba ini menghimpun syahadat Allah dan Rasul. Syahadat hamba. Jar si hamba basyahadat, asyhadu an la ilaha illallah, nang ada Allah. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, nang ada Muhammad. Itu pengertiannya, penyaksiannya. Lalu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, Allah Muhammad wujud diriku. Itu syahadat si hamba. Itu pengertian syahadat si hamba tadi. Itu nang kita yakini. Artinya syahadat bukan bacaan, bukan makna, bukan arti, tetapi syahadat menjadi kenyataan, menjadi nyata kepada diri kita. Kita ini adalah kezahiran syahadat. Kita ini nyatanya syahadat. Apabila pian kada batubuh syahadat, amal ibadah kada diterima oleh Allah. Ini belum Islam, dimapa handak suah baamal baibadah, harus batubuh syahadat. Lamun syahadat itu bacaan, kasian pian, kasian, kasian apa? Kasian nang bisu. Kasian sidin. Oh, kaya apa sidin? Handak jua membaca, tapi kada kawa. Munnya nang membaca haja selamat, kaya apa tadi sidin tuh? Ah, berarti nang sebenarnya bukan bacaan. Kalau syahadat bukan bacaan, nang bisu gin selamat jua. Nah, itu pang kisahnya. Nya pinandu tadi. Nah, sekalipun kita membaca, mun kada pinandu jua, kada sebagai jaminan. Han tu masalah syahadat aja nyar. Nang di syariat tadi, belum kita membicarakan hakikat. Syahadat syariat tadi. Cuma tacampur jua pang lawan hakikat pembicaraannya. Jadi syahadat syariat tadi kan nang pengertian Islam tadi, syahadat, salat. Nah, kemudian masalah salat pulang kaya apa? Mun ditakuni urang, bujur kada salat kita selama ini? Kaya apa kita menjawab? Bujur ai guru ai jar, sembahyang tarus pang lima waktu. Nah, Nah, berarti bujur salatnya pada syariatnya. Cuman kayapa yang sebenar-benar salat? Masihkah kita manyambah Allah Ta'ala sembahyang nih? Ayo. Lamunnya masih ha pian syirik. Nih, labar, labar pulang, sangkut pulang. Mun masih ha pian manyambah Allah Ta'ala, syirik hukumnya. Kayapa guru jah? Kayapa guru? Mun masih ja manyambah Allah Ta'ala syirik. Guru Ihram ja melajari rajin. Bila pian masih manyambah Allah Ta'ala, syirik hukumnya. Kanapa jadi syirik? Tadua. Kanapa maka manyambah Allah Ta'ala? Allah Ta'ala tu ngaran. Man abdal asma dunal makna fahuwa kafirun. Ujar Guru Udin Biri, rajin rancak banar sidin madahkan itu. Manakah Guru Udin Biri wahini manyampaiakan, barang siapa salat tersembah nama Allah kafir, ujar sidin. Nah, jadi tahu ngaran ja kafir tuh. Jadi kita salat itu bukan manyambah Allah Ta'ala. Lalu kayapa guru jar? Kada basasambahan lagi. Woi, parai lah sembahyang. Nah, salah paham pulang. Kada basasumbayangan lagi. Nah, ini kada basasumbayangan lagi, kada basasambahan lagi. Nah, nih, iya nih, jar guru nih. Hajin aliran nang kasabalah jua. Sasarah pian ja madahkan sabalah kah, kemana? Inya kada basasambahan lagi. Kadada nang manyambah, kadada nang disambah. Nah, itu sebenarnya. Malainkan nang manyambah itulah yang disambah. Nang manyambah tu urangnya pinandui. Siapa lagi nang disambah? Nah, itu pengertian nang sembahyang tadi. Jadi sembahyang tu bukan manyambah Allah Ta'ala. Kalau amun ada urang mamadahkan sembahyang tu manyambah Allah Ta'ala, syirik tadi pang. Hadapan lawan ulun kena. Datangi ya ulun, Guru Sahid datangi. Nang mamadahkan nang luput tu Guru Sahid. Artinya man sembahyang manyambah Allah Ta'ala tu luput. Napa ja nang disambah mun kada. Nah, kita buka sabuah hadisnya. La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'budah. Kada sah ibadahnya jikalau tiada kenal yang disembahnya. Itu dalilnya. Kada manyambah Allah Ta'ala, kada. Bila manyambah Allah Ta'ala syirik, tadua, ada Allah, ada kita. Kita bujur ai syariat, kita sembahyang manyambah Allah, lalu dua, ada kita, ada Allah. Nang sebenarnya itu di dalam menyembah Allah itu bukan menyembah Allahnya, tetapi mengenali zat, sifat, asma dan af'alnya Allah. La tasihul tadi, la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'budah. Berarti ma'rifat dahulu, hanyar sah amal ibadah. Kenal garang kita ni lawan Allah Ta'ala, pinandu garang lawan Allah Ta'ala. Nang kaya patuh banar lawan Allah Ta'ala mudilnya. Nang kisah sembahyang di mudilnya patuh banar lawan Allah Ta'ala, menyembah Allah Ta'ala tadi. Iya garang tadi. Nah, itu. Artinya nang kita salat itu bukan menyembah Allah, tetapi mengenal zat, sifat, asma dan af'alnya Allah itu, pengenalannya melalui mengesakan, menyatakan dan menyaksikan. Mengesakan zat, sifat, asma, af'al Allah Ta'ala. Kayapa maasakan? Maasakan itu paling mudah. Munnya banyak jadiakan sabuting, asa. Selesai urusannya. Kayapa kah? Allah Ta'ala, Muhammad hamba, saulah sabuting haja. Jangan kababanyakan, Allah Allah, Muhammad Muhammad. Basuku-suku banyak banar. Tambahi kita lu tiga ai. Dua haja syirik udah hukumnya, apalagi mun tiga, lebih daripada syirik ngarannya. Kita sembahyang Allah, Muhammad, hamba, lebih daripada syirik. Allah Muhammad ja syirik hukumnya. Tadua, ada Allah, ada Muhammad, nang sembahyang tadi syirik hukumnya. Ulah sabuting haja, arti asa tu diulah sabuting. Nah, sabuting pang. Allah, Muhammad, hamba tu saikung ja urangnya. Itu arti maasakan. Iya Allah, iya Muhammad, iya kita. Nah, sabuting haja. Ampihan dah, kada manggenang lagi. Itu nang pangartian maasakan tadi, maasakan zat, sifat, asma dan af'alnya Allah. Kamudian manyataakan di dalam salat tu, manyataakan tu pinandui nang berlaku tadi. Nah, berlaku itu af'al Allah Ta'ala, adabnya kalakuan Rasulullah. Selesai. Sambatannya dua pada sabuting haja. Nah, nah, ulun contohkan nah. Nah, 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 nah. Ini dua sambatannya nih, paham ai lah. Dua. Ada gerak, ada tangan. Pian kawalah malihat gerak tanpa tangan? Kawa. Mun tangannya kadada, kawa. Mana geraknya? Bila kaini nah. Nah, itu artinya tadi manyataakan bahwasanya nang af'al Allah tadi nah kalakuan Rasulullah jua. Artinya satu aja. Kada dua, cuman sebutannya dua. Di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa kanallahu bikulli syai'in muhit." Dan Allah dengan segala sesuatunya itu meliputi. Nah, artinya satu aja. Nah, di dalam liputannya Rasulullah tadi sudah selesai. Nah, itu pengertian menyatakan. Kemudian pengertian di dalam sholat itu menyaksikan. Jadi orang sholat tuh harus melihat juga. Jangan bahapa-hapa, bisa tangkup. Nah, melihat, maksudnya melihat, melihat nang zat sifat asma dan af'alnya tadi, nah, nyata, nyata pada siapa? Pada diri Rasulullah. Lalu hadisnya, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Kita melihat kenyataannya. Kalau arti hadis itu kan, "Sholatlah kamu," ujar Rasulullah, "sebagaimana kamu melihat aku sholat." Itu arti syariat. Lalu kita manuruti gawian Rasulullah. Rasulullah sholat maghrib tiga, umpat jua kita tiga. Karena sebagaimana Rasulullah, itu pengertian syariat namanya. Namun pada hakikatnya dasar bujur kita ni nah malihat lawan Rasulullah sembahyang. Lamun sembahyang kada melihat Rasulullah, lain urang Islam lagi. Harus melihat pian lawan Rasulullah tadi. Nah, Rasulullah nitu siapa? Rasulullah itu mazhar Allah Ta'ala. Jadi pian pinandui kenyataan Allah Ta'ala. Kezahiran Allah Ta'ala itu adalah Rasulullah. Harus pinandu. Itu masalah sembahyang, nah, sembahyang. Kina pulang apa lagi? Kan masalah syariat jahnya. Syahadat, salat, puasa. Nah, mun ditakuni bujur lah puasa kita. Ayo, kebanyakan tuan guru madahkan masalah puasa nih. Artinya bahwasanya kita berpuasa itu, ujar tuan guru nih, pina alun memadahkan, pina tegas berwibawa, bahwasanya ujar sidin puasa itu agar kita ini membentuk diri kita, agar kita kawa, ujar sidin, merasakan bagaimana penderitaan fakir miskin, ujar sidin. Nah, jadi puasa itu artinya kawa merasakan penderitaan orang fakir miskin. Lamun ulun takuni, kaya apa gerang merasakan penderitaan orang fakir miskin? Ini hanya syariat aja, belum hakikat lagi. Kaya apa nang bujur merasakan orang miskin tadi? Puasa tadi, penderitaannya kawa gerang? Artinya penderitaan orang fakir miskin tu inya kada kawa makan, misalnya kada kawa minum, baduit kadada, itu orang miskin kalo. Jadi kalau pian bujur-bujur marasakan penderitaan fakir miskin nang di dalam puasa tu, lamunnya pian surangan, nah, saikung haja tu memberi makan fakir miskin tadi. Lamun pian sarumahan batujuh, berarti harus tujuh orang memberi makan fakir miskin setiap harinya. Tiga kali makan, anggap nang 10.000 haja. 10 kali 3, 30.000 sehari kaluarkan, kali sabulan. Itu nang bujur-bujur mar. Nah, jadi itu tadi nang bujur-bujur kawa merasakan penderitaan fakir miskin. Itu pada syariatnya aja, pada syariatnya lapas jua sudah. Kada tagawi nitu. Nang kawa merasakan urang miskin tadi, nah, penderitaan fakir miskin kada tagawi nitu. Nang saikung urang haja 30.000 kali sabulan berapa? 900.000. Harus dikeluarkan 900.000 tadi agar bujur nang kawa merasakan penderitaan fakir miskin. Nah, itu syariat hanyar, syariat gin luput sudah. Nah, kaya apa? Bagaimana hakikatnya? Namun pengertian hakikat itu bahwasanya puasa itu bukanlah kita ni kawa merasakan penderitaan fakir miskin, lain nang itu. Pengertian puasa itu bahwasanya kita puasa ini bagaimana puasanya Rasulullah. Itu nang kita rasakan. Kayapa mun Rasulullah kalaparan, guru? Nitu nah nang dibahas. Kayapa mun sawat sidin ni kalaparan? Rasulullah nih mun sawat kalaparan kayapa pian? Ulun nih belum makan kayapa pian? Nah, itu nah. Nah, itu aturannya, mahabbahnya tuh nah. Mahabbah itu bukan lawan urang miskin. Jangankan lawan urang miskin, lawan urang sugih gin luput, maginan magin luput. Urang sugih mahabbahnya ka situ, cintanya mahabbahnya lawan sugih. Maksudnya nang ngaran kita bapuasa nini, nang sugih kah, nang miskin kah, tatap lapar. Ngaran puasa tuh nang sugih lapar jua, nang miskin lapar jua. Kada nang itu nang dimaksud. Nang arti kita bapuasa itu bagaimana puasanya Rasulullah, bagaimana ketika Rasulullah berbuka puasa, itu nang gembiranya Rasulullah ketika berpuasa, itu nang kita rasakan. Karena mahabbah kita hanya kepada Rasulullah. Sekalian amal ibadah tadi yang berlaku hanya nang Ahmad Muhammad nitu aja, nang puasa kan itu jua. Atau yang berlaku tadi sifat kebesaran Nur Muhammad namanya. Selain daripada itu, nah, kada diterima oleh Allah Ta'ala. Di mana hadisnya, guru, jua amal ibadah kada diterima? Ada di ulun. Kalau itu kada baraja. Mengatakan han kada ingat ulun. Kada diterima oleh Allah akan amal ibadah seorang hamba itu hatta yasyhada qalbahu. La yuqbalullah, la yuqbalullah min abdin amalan hatta yasyhada qalbahu wa ma'a badanihi. Ini dalilnya nang amal ibadah kada diterima. Kada diterima oleh Allah Ta'ala akan amal ibadah min abdin daripada seorang hamba itu. Kayapa mun kada diterima? Hatta yasyhada qalbahu wa ma'a badanihi, sehingga dia menghadirkan akan hatinya, gawian hati, gawian batin, kada lain gawian ruh Muhammad. Wa ma'a badanihi, dan menyaksikan akan badannya. Tadinya mancangangi ini nih, Jepang. Pinandu lawan jasad nang ada ni nah. Pinandu lah sudah. Bila kada pinandu, kada sah amal ibadah. Kada lain jasad Muhammad. Nah, jadi baamal baibadah itu harus maminandui nang ruh dan jasad Muhammad ini, sehingga diterima oleh Allah Ta'ala amal ibadah kita. Lamun masih kada pinandu, kada diterima oleh Allah Ta'ala. Nah, bila kada tahu tadi nang pengertian Islam tadi, kada kenal lawan Rasulullah, kada diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi arti Islam pada syariat itu syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Belum lagi puasa, zakat, lawan haji. Kamu itu malam kita nih, saka subuh nih mun bekisah nih. Kalawasan boleh. Mun pian tahan, ulun pulang lah manggeh. Pian nyaman aja dangarakan. Nah, kita ringkas-ringkas saja. Nah, jadi pengertian Islam tadi kalau pada syariatnya syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Pengertian Islam pada hakikatnya adalah tiada lepas daripada kenyataan wujud diri Ahmad Muhammad, dan ulun ada tabaca di dalam kitab pengertian Islam pada hakikat itu. Islam itu hurufnya ada empat, alif, sin, lam, dan mim. Islam artinya asa diri Adam kepada Allah Ta'ala. Nah, itu arti alifnya, alif Islam tadi. Asa diri Adam kepada Allah Ta'ala, sebagaimana Allah berfirman di dalam hadis qudsinya itu, "Awwaluhu khalaqa Adam min surratir rahmani." Rahasia Islam nih, alifnya. Awalnya dijadikan Adam itu dari rupa kasih sayang Allah. Kembali pulang nih, nang pengertian rupa kasih sayangnya tadi. Yang dinamakan kasih sayang Allah tadi, yang dinamakan Ainur Rahmah tadi, huwa Muhammad. Oh, sakalinya nang asa Adam kepada Allah tadi, himpunannya iya diri Muhammad jua. Nang asa tadi. Adam, ujar Adam, alif tu aku, dal tu diri, mim Muhammad. Nah, ujar Adam, aku ni nah diri Muhammad. Han, berarti nitu pengertian asa tadi. Aku diri Muhammad. Sedangkan nang di dalam hadis qudsinya tadi, kejadian Adam tu rupa kasih sayang Allah. Rupa kasih sayang Allah tu siapa? Adalah Rasulullah jua orangnya. Nah, jadi pas saja Adam itu diri Rasulullah. Nah, itu arti alifnya asa, diri Adam kepada Allah. Kemudian sinnya sirrullah, rahasia Allah siapa? Himpunannya tetap Rasulullah jua, tetap Muhammad jua orangnya. Jadi nang ngaran Islam tu pinandu lawan Rasulullah tadi pang, pinandu lawan Muhammad tadi. Rahasia Allah adalah Muhammad. Suci Muhammad ini kada bercampur. Itu kan Islam tadi, suci kada bercampur. Artinya, arti suci Muhammad itu Muhammad benar-benar kezahiran Allah Ta'ala. Nah, itu pengertian sucinya tadi. Arti suci itu kada bercampur lagi. Dasar mutlak, jaka disambat tu mutlak Allah Ta'ala Muhammad tadi nah. Arti suci tadi kada bercampur lawan nang lain tadi pang. Ngaran suci tadi. Nah, arti sirrullah, rahasia Allah Muhammad itu suci. Benar-benar kenyataan hak Allah Rasulullah itu. Kemudian lam, la maujud bihaqqin illallah. Kadada nang maujud nang hak nang sebenarnya Allah Ta'ala aja nang ada. Nang kisah Allah Ta'ala nih. Itu memang itu awalnya perjalanannya. Perjalanan ilmu ma'rifat tuh melalui Allah Ta'ala dahulu. Nah, hanyar perhentiannya nang di Nur Muhammad tadi. Kenapa jadi kayak itu guru jar? Kalau pang pian kina di zat Allah Ta'ala ni iya dah. Artinya kada ada lagi nang lebih tinggi Allah Ta'ala tu pang. Berarti kada pinandu lagi pian. Mun kisah zat Allah Ta'ala aja. Ulun buka sebuah ayat Al-Quran. Qad ja'akum minallahi nur. Artinya sungguh telah datang kepadamu daripada Allah itu adalah nur.